saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalilika saa 7 kata mbanga, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo kuma Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ĩndĩ nĩũthokya na moko elĩ wĩ wĩkwatyo wakwa kana ũendee na kwĩtha na mũthenya wa kwaĩla. Tũkavikĩe na ũmanya nĩ kyaũ kĩkĩtĩkie nthĩnĩ wa Ũkamba witũ na nthĩnĩ wa nthĩ yaitũ ya Kenya. Na ĩndĩ masyĩtwa makwa nĩtawa Veronica Syombua, na vilingi witũ wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tĩambĩĩa nthĩnĩ wa kaunti ya Kitui, vala mwĩkali ũmwe kuma kauntinĩ ya Kitui kaĩsyĩtwa Reuben Makwae ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ nũvikĩĩe na kwasya syĩndũ syake syonthe ĩtina wa nyũmba yake kũkwata mwaki na kũvĩvya kĩla kĩndũ. Mwaki ũũ wĩwetekana ta umanĩtwe na mathĩna ma sitima ala methĩĩtwe vo kwa kavinda. Onesmus Kyalo nũvikie vandũ vau na atũmbanĩsya maũvoo mailye ta ũũ. Kama ni chuma. Hii ni chuma inaungua. Reuben Makwae, na ũla nĩ mũtavany'a wa kanisa wa Redeemed Gospel Church va mũsyĩnĩ wa Kitui, na ũla wĩkalaa myakonĩ ya kĩmanyĩsyo kya Kitui School, kumana na mũka wake asomethasya kĩmanyĩsyonĩ kĩu, yu no maendee na kũtalwa wasyo mũnene ĩtina wa nyũmba yoo kũvuvwa nĩ mwaki ũtukũ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, vala mwaki ũũ wumanwa kwĩthĩa kwĩ na mathĩna ma sitima kĩsionĩ kĩu, na vala watuũka na kũvĩvya nyũmba yake ate kwovosya kĩndũ. Niliingia kwa hiyo nyumba 1992. Mpaka leo hii nimekuwa hapo. Mali yote nimejitwalia, miaka hiyo yote nimekuwa nimeweka kwa hiyo nyumba, ambayo kwa sababu ya hitilafu ya umeme ilipata kuja na nguvu, ikagonga, ikalipuka, na ikaanza kuchomeka hiyo mawaya mpaka nyumba yote ikashika moto. Wakati huu nyumba imeshika moto, kulikuwa na msichana ambaye ni msichana wetu, alikuwa ndani ya nyumba. Yeye alikuwa anafanya kazi ya jikoni, na akapata nyuma ya nyumba, mahali tunatoka, nyumba za kulala, moto unawaka. Hakujua moto umetokana na nini. Kugeuka akapata moto umekuwa mwingi, akastuka. Nyumba yote imeungua. Na wakanipigia simu, wakasema hakuna kitu tutaweza kuokoa. Kwani sasa ni iko na nini? Ndio nauliza. Makwae nĩwamĩtũla mũtĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kwa kũlea kwĩthĩa na ngalĩ ya kũvosya mwaki ĩla kumĩla mbanga sya mũthemba ũũ, na yu enda ũtongoi wa Ngavana Ngilu wĩkĩe kĩsese kya ngalĩ ya kũvosya mwaki nĩ kenda kũmũsũvĩa mwene nthĩ o vamwe na malĩ yake. Omugaka. Waje hapo uone. Ingine hii, ingine hii. Shika hapo. Kazi yako sasa ni kumulika hapa. Uone ile operation tutatumia. Mimi najua. Ndani ya nyumba hii ambayo nimekaa vizuri miaka hiyo yote, nilikuwa na mali yangu, nilikuwa na TV za zamani, nilikuwa na flat screen za siku hizi, nilikuwa na laptops, nilikuwa na vitanda, mali ya watoto na yangu binafsi. Nguo zote zilichomeka. Kila kitu, certificate, documents, personal documents za watoto, za nini, zote zimechomeka. Na niko jinsi mnaniona, kwa sababu hakuna nguo imeokolewa. Hakuna sahani itaweza kutumika imeokolewa. Hakuna sufuria imeokolewa. Kama gari la kuzima moto lingekuja mapema. Lakini wale walifika mapema, walipiga simu, ikasemekana gari lipo na halina maji. Na tangu waambiwe, hakuna mtu alionekana hata kuja kuona tu vile kitu kimetendeka. Ngĩripotia Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ nĩ pole kwaku, Reuben. Ngai nũkũvikĩĩa na kũnenga vinya na kũkwata malĩ ĩngĩ. Amũika ma Ngũlũnĩ, ĩla yĩ sub-county ya Matũngũlũ, kauntinĩ ya Masakũ, nĩmaumya wĩtano kwa ekali ma kĩsio kĩu mavikĩĩe na ũkwatana na kũkitana na ũvungũlu wa mũuo, ũng'ei o vamwe na mĩtuo mĩthũku. Boniface Mutisya na ĩ ngewa. Ũnyivu wa mawĩa wende kũkũsĩwa kwĩ amũika. Mo amũika no maendee kũkonanw'a na syĩko sya ũng'ei na ũvungũlu wa mũuo. Yo nzĩa yaaĩe va? Mũsyĩnĩ mũnini wa Ngũlũnĩ, amũika nĩmaelesya o ũndũ maendee kũkitana na maũmũ ma kĩmĩkalĩle maendee na kũmantha mawĩa. Nĩna kyeva mbee nũndũ wa amũika, nĩkwĩthĩwa amũika aingĩ ona mai mawĩanĩ, na ta eĩtu aingĩ mbee ona mamina sukulu nĩmovikĩa na kũitava. Kwoou ndiũkũlya silikalĩ kana no ĩtũmanthĩe ũndũ tũtonya ĩka ithyĩ ta mbaa mũika, especially eĩtu ala meũmina sukulu na kũitava tene, early marriages, eh? So, tiũvoya silikalĩ ĩtũtetheesye ithyĩ ta amũika ma Ngũlũnĩ. Ithyĩ ta amũika, kĩla ndonya ũmathuthya nĩ kana mbee social nini, kwĩkala wĩ idle nĩngĩ ĩkoseaa ũng'ei, maũndũ mathũku. Kwoou nyie ndiũvoya amũika methe me committed mawĩanĩ. Inengo na mathaũ syĩ maũndũ amwe ala makwatanasya amũika. Yu mekũlya vethĩwe na ũndũ wa vata wa kũmaete vamwe. Na ithyĩ ta ana mũika, nĩtwĩthĩĩtwe tĩ face challenges nũndũ vaa mashinani twĩ na inengo, lakini syakinyangĩiwe nthĩ yu vai ũndũ, vai kĩndũ tũtonya kũ earn nakyo. Na yu ũyĩsyaĩthĩa nũthũku tĩilye ũu mana, na mũndũ ailye mana, nĩw'o wosaa hatua ya esilya maũndũ angĩ mathũku me kũũ ũtee. Yu kwoou tĩũkũlasya o silikalĩ kana nĩtũtetheesya mũndũ ũtumĩlĩla. Nũndũ no tĩthaũkaa ta mathaũ ma mĩvĩla, lakini ĩtaaĩwe nĩ support. Ketha no twone support no tĩyĩũngamĩsye. Kĩla kĩngĩ nĩkũlya amũika nenyu, mwĩkasye na tĩũmbana, tĩlike maũndũnĩ, at least wĩthĩe tĩilye mana. Amũika ala matũmĩaa mĩkovo kũkĩlangya maviasara moo measya kana mo nĩmavinyĩĩawa mũno na matambya maivĩtũkanĩa vaa. Andũ aa ma CRB nĩmaĩlĩtwe isya mũno mũno yĩika. Maĩvo yĩkĩa CRB-nĩ nĩ kenda vaya wĩthĩe twĩ na ũlaisi wa kũ access loan. Enda wĩthĩe ona itwĩ twookĩla ta andũ ala angĩ na mũyĩisya i loan interest syĩ nthĩ mũno. Nĩwĩtha yu loan ya 100,000 ĩtũngwa interest yĩ ĩũlũ mũno na ithyĩ ana yĩika kwa viasala wambĩĩe ũimeki. Wĩthĩa i loan no ta ũkĩtonyonya i viasala. Nĩkyo ngũisya nasye silikalĩ yaĩlĩtwe isye isi ũvoo wa loan interest, ũkethĩa watheew'a, na wĩthĩa andũ ĩmauma CRB-nĩ, yĩika mũno mũno yauma CRB-nĩ kenda wĩthĩa yakwata chance kya kwĩyũkĩlya. Ala meteele kũlika masukulu namo nũndũ wa kĩla kĩtawa nĩ Mũkamba kĩvya mayĩthonga maũndũnĩ na vaa mbaa matũ iyumĩla kwa wingĩ. Nĩkũlya o amũika mendee na kweteela mĩthenya ya sukulu, kũlika sukulu kana kũlika college, maendee na kũtetheesya inyia me o mũsyĩ. Etha nĩ mũndũ, nĩ inyia wĩ kĩvandanĩ kana anywhere, mamũtetheesye maikatw'ĩke andũ ma ũrandaranda kĩla vandũ kũũ na kũya. Inengo syĩendee na kwa aini anini mate na nzĩa sya kwĩyumĩlya na kwĩyũkĩlangya kĩwini kana kĩla kĩtawa nĩ angĩ ũsanii. Ngiripoti. Nĩ kenda yu silikalĩ ĩtũvikie kote yelete kwĩtha yĩna maybe tuseme agents ama talent search, hizo vitu kama hizo. 'Cause wasanii ni wengi, si wasanii peke yake, kuna watu wako na talanta but ziko fixed tu, wamekaa tu indoors, hakuna mtu anasaidia. Watu wajui waanze wapi. Hata ukianza hujui unapata connection gani before you reach out to the media. So ile kitu wanaweza do sana ni watry tu kureach the youth. Kuna wasee wengi wako na talanta mob. So si mziki pekee. Vilingi wa maũvoo kuma Ngũlũnĩ nĩ tawa Mboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ, amũika asu ma Ngũlũnĩ, Mũtongoi TV nĩvikĩte na kũthĩnĩkĩa mathĩna menyu ngalĩkonĩ ya inengo. Na ĩndĩ etha wĩna kĩnengo, twĩna kĩlungu kĩtawa inengo. Na ĩndĩ no ũvikĩĩe kũka na tũkamanya kĩnengo kyaku nĩ kĩva, na ũkavikĩĩa na ũmanyĩkana. Makundi ma ũtetea aki sya ene nthĩ twĩ ũmũnthĩ nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ na anasiasa mavikĩĩe na kũnenga ũtwi wa koti ndaĩa. Ũu wĩũka ĩtina wa majaji atano kwasya BBI nĩ ũvathũkanu na mĩao. Ekai tũkwate livoti ĩsu. Yeah. It was hard. Keep off our judiciary. Keep off our judiciary. Leave Wanjiku alone. Leave Wanjiku alone. Tunauliza, kwa nini vitisho na matusi kwa idara ya mahakama? Idara ya mahakama haikutoa uamuzi kivyao, bali kuna mashirika ambayo imekwenda mahakama wakalalamika kwamba kuna vitu fulani na fulani si sawa, na hili ni jukumu letu kama mashirika ambayo si ya kiserikali, na hatukwenda kwa sababu twapenda kwenda, tumekwenda kwa sababu tumelazimishwa kuona kuwa sheria na katiba haikufuatwa vile inavyotakikana. Because we depend upon mahakama. Judiciary is something very, very important. You might not agree, okay? But you are given a chance. You get from magistrate, you go to High Court, from High Court, Court of Appeal, then you go in Supreme Court. There are ways to do it. Lakini tuona wakubwa wa serikali na wengine ambao hawako katika serikali wanasimama hadharani kutukana matusi ambayo hayajulikani. Maanake they are not based on facts. Wangesema kifungu hichi twakatalie, lakini wholesome say, "No, no, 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 hawa wameshirikiana na civil society, you know, kuhujumu serikali." You know, it's not enough. You know, you are sending wrong picture to the people. You are sending wrong picture to the whole world that we have judiciary that it's there working for certain people. You know, mafia thing. You know, and this is wrong. It is wrong. It is very dangerous, and it should not be repeated. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, livoti ĩsu nĩyo ĩkũtũnenga ĩvuso ya mbee ya kũkwata ũthũmũo, na ĩndĩ tũkwata ũtandĩthya, na ĩtina wa ũu, tiilika twende na vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Inya Kalete. Nenda kũthi saa nĩthelile nĩngũselewa nĩ meeting. Lĩu ũsu nĩngũkoya noka. Ndũkatate kũtia lĩu, nĩ nĩkũminĩa. Kwanza oyu nĩtilanga ngima ninyosu. Mbĩkĩle samoka nini ĩndĩ nĩngũkoya noka wĩ. Sawa, ninyosu. Inya Kalete, ngima ĩno ya mũtu wĩva? Ĩtawa Raha Premium. Ũũ Raha mũthei, sang'ũ, lũng'a, mũtu ũũ nĩw'o ngaĩsaa ũũ. Wa kambuni ĩngĩ vaa ndikawone. Nenda Raha Premium. Au, wi ĩthe ya Kalete. Nĩ kyaũ? Ĩndĩ watũminĩa ngima. Ona ko ngwendaa mũtialya ndũsyoke ndukanĩ ũwe mũtu ũngĩ ngũnenge mbesa. Mũtu wa Raha Premium ti mũtu wa ũtialya ngima. Ona meeting ĩla ngwendaa kũthi. Nĩw'o namĩtia. Mũtu wa Raha Premium, ũla nĩw'o wĩtawa Kavagara, nĩ wa mwanya vyũ. Mũyo ũtũaa vaa, sang'ũ ũtũaa vaa, vitamini syonekaa vaa, o na vinya wĩ mũtunĩ ũyũ. Vika ndukanĩ ĩla yĩ vakuvĩ naku, wĩtĩsye mũtu wa Raha Premium, nũndũ matukũ aa nĩw'o ũũtialya. Mũtu wa Raha Premium, ũtanu wa mũsyĩ. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Benga. Solo. Rhythm. Bass, ithembe, mũyo wa wathi, ndwelekanw'a nongi. Yu kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Andĩka ngoonĩ yaku kana nĩtwakwatha kĩlungu kĩte maĩla kya mbathi sya benga. Okie tena na kamera nene. Kĩĩ nĩ kĩnene. Kĩĩ nĩ kĩnene. Ĩkwatĩle nesa ũlũme, ndũkakooloke. Nĩ kyavya ngwatĩlo. Kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, kwambĩĩa saa 7:30 nginya saa 11, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbaya hajajitembeza, kizuri chajiuza, ndio maana mimi sina pupa ya maisha kweli. Nĩ na ũthokya ĩngĩ. George Koimburi wa kyama kya PEP nĩwe mũmbunge mweũ wa kĩlio mbunge kya Juja, ĩtina wa kũsinda kwa kula 12,159, vala ũmũsindie mũsindani wake wa vakuvĩ Susan Waititu wa kyama kya Jubilee, vala eĩ na kula 5,746. Ekai tũkwate ĩ livoti yonthe. Number one, Chege Kariuki Mwangi. He has a total of 67 votes. Makofi kwake. Now we have Kagera Eunice Wanjiru. She garnered 259. We have Kariuki Joseph Gishui. He got 1,356. Then we have Kariuki Rashid Iregi. He got 47. Now we have got Marugo James Kariuki. He garnered 642. Then now we have Buru John Njoroge. He got 18. Number that we have is 12,159. That is written against the name Ndung'u George Koimburi. Okay, okay then. Now, if this person is there, I don't know him, he'll have to come and identify himself with an ID. 12833271 has been duly elected as a member of National Assembly. For Juja constituency in the election held on 18th day of May 2021. Signed by the Constituency Returning Officer, Justus Mutiso Mbithi, on 19th day of May 2021. Nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya kelĩ ĩũlũ wa ĩvia ya Nzambanĩ, maũsengy'o Ũkamba nĩ maingĩ. We mũsyaĩĩsya nĩwĩsĩ ĩvia ya Nzambanĩ nĩ ĩvia yĩla yĩ kauntinĩ ya Kitui, kĩlomita 13 kuma mũsyĩnĩ wa Kitui. Ĩvia ya Nzambanĩ ĩwetekanaa kana wathyũlũlũka wĩ mũndũũme ũtw'ĩkaa mũndũ mũka, na wĩ mũndũ mũka ũitw'ĩka mũndũũme. Mwandĩki witũ wa maũvoo Onesmus Kyalo nĩwendie kũmanya ũw'o wa ndeto isu na avika ĩvianĩ ya Nzambanĩ na atũmbanĩsya livoti yĩ mwanya ya Vaa nĩ Nzambanĩ. Mwendwa mũsyaĩĩsya, vaa nĩ kĩsio kya Nzambanĩ, na ningĩ nĩtwooka kwĩka ũkawa wa kelĩ wa umo wa ĩvia ya Nzambanĩ ĩla ĩ nguma vaa kauntinĩ ya Kitui na isio sya Ũkamba. Kwatene nakwa twĩlika ĩvianĩ ya Nzambanĩ, ngũelesye yo ĩna ũtethyo mwaũ kwa ekali ma kĩsio kĩĩ na kaunti ya Kitui. Tũlike ĩvianĩ ya Nzambanĩ. Mita 500 kuma lelũnĩ wa Mũtitũ Kitui nĩ ĩvia ya Nzambanĩ, vala nakomana na mũsee wa kĩvalo kĩĩ kwa ĩsyĩtwa Donald Mwema, ũla ũkũelesya ũndũ ũla we wĩsĩ umo wa ĩvia ĩĩ, na ĩla yĩetete andũ aingĩ me kĩvathũkany'o na ngo mbingĩ kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Nĩmatwĩaa ĩvia yĩĩ ya Nzambanĩ nĩ mwĩĩtu weethasya, na aiyoona kavila kaseo kavalũkĩte nthĩ, na oosa akekĩa nondonĩ. Yu kavila kau kamũtw'ĩkĩa mũkuo, koka kamaalyũla katw'ĩka ĩvia. Ĩvia yĩĩ ya Nzambanĩ tene yaĩ na nondo ilĩ, na nondo ĩmwe nĩyavalũkile, ndyĩsĩ yakimwe na mbomu nĩ mũsũngũ ĩ, ndyĩsĩ nata ĩ. Lakini w'o tũkyũĩva, ĩvia yĩĩ ya Nzambanĩ nĩtwonaa ĩna nondo ilĩ. Kĩsio kĩĩ kya Nzambanĩ nĩ kĩsio kĩkwataa aeni ma kĩla mũthemba na ala meũkaa kũsisya na kwĩthukĩĩsya ũkĩwa wa umo wa ĩvia ĩĩ ya Nzambanĩ. Naitwa Simon Lenku. I'm a student from JKUAT. Nilitembea Kitui, nilikuja attachment pale Kitui Referral Hospital, na nimekuwa nikisikia mambo mengi kuhusu Zambani Rock, na leo nimepata nafasi nikaona wacha nikimbie kidogo, nifike huko nijionee hayo nimekuwa nikiyasikia. Nimekuwa nikisikia kwamba Zambani Rock is a very big rock ambayo ukipata mwanaume amezunguka kama mara saba hivi, he changes the gender, anakuwa a female. Sasa hiyo ndio mi nilikuwa nimekuja kujua kama ni ukweli, maana ningependa kuzunguka. Ũũ nĩ Stephen Kitili na nĩ ũmwe katĩ wa ala mevalĩte ĩvianĩ ĩĩ aineena na Mũtongoi TV. Yu mambo na kũlĩsa vau ĩvianĩ, vau ve na katoo. Nũndũ wĩlĩsa ũkew'a muscles ma kũũ maũũ, ma kĩla vandũ vonthe, ũkua pano nye nalĩsa navika vu namba ũthũmũa ndatĩka mbaũ, nĩthũmũĩte. Na yu kũtheea nye nĩtheeaa ngũthũmũa. Vo nĩ vandũ vaasa mũno nũndũ wĩthi mita mbingĩ mũno kwambatĩa. Kwoou ũvika naku wĩke exercise, nĩna matukũ maingĩ mũno ndeka exercise, ĩndĩ ũmũnthĩ nĩnamĩka. Nĩw'a ta nĩvũthie round 54. Atumĩa ma kĩvalo kĩĩ amwe nĩmaleanaa na ũkewa wa umo wa ĩvia ĩĩ, maiweta ĩvia ĩĩ ta yĩthĩĩtwe va kuma wambĩlĩlyo wa kũmbwa kwa nthĩ, ĩndĩ ti o tondũ ũkewa ũneenawa. Nditonya kũ believe kana nditonya kũkwĩkĩĩthya kana nĩw'o, nũndũ nyie nĩnĩĩkĩĩaa kĩla nonete nĩ itho. Mwaka ũsu wa 52 nĩw'o nyie nasyaawa. Yu nĩndonya ũkwĩa nĩw'o kana ũkethĩa ti w'o, nũndũ ndyaamwona. Lakini nĩneewie ngewa ĩsu, na neetweekĩĩthw'a nesa kana wathyũũka mala mũonza nĩwatw'ĩka wĩ mũndũũme watw'ĩkaa mũndũ mũka. Nimekuwa nikisikia kuhusu hii jiwe linaitwa Nzambani Rock, na nikaamua nitatenga muda wangu ili wakati mmoja nifike kule, nizue maeneo haya na niweze kujionea kwa macho. Huko nimeinteract na wenyeji wengi wa Kitui, na nimekuwa nikisikia mambo nyingi kuhusu Nzambani Rock. Na mara ya kwanza nilisikia ukizunguka utaweza kubadilika jinsia. Kama mimi sasa mwanamume, naweza badilika nikuwe mwanamke. So nikatenga muda wangu leo nitembee maeneo haya ili niweze kuona kama ni ukweli. Mwendwa mũsyaĩĩsya, kĩĩ nĩkyo kĩtheka kĩla Nzamba waunaa ngũ atanamba kũtw'ĩka ĩvia, o tondũ twaelesw'a na asee ma kĩvalo kĩĩ. Kwa kweli, ĩĩ nĩ ngewa ya w'o kana no ngewa sya kũneenwa? Andũ kĩvathũkany'o na ngo kĩvathũkany'o nĩsyumaa nthĩ syĩ vaasa kũka vaa kĩsionĩ kĩĩ kya Nzambanĩ kũka kwĩthukĩĩsya ũkewa na kwĩyonea ĩvia. Onesimus Kyalo, Mũtongoi TV, kuma Nzambanĩ, kauntinĩ ya Kitui. Hiyo mlima inaweza badilisha vitu. Nataka kubadilisha Arsenali. Niende timu ingine.